Halo Habibi, di sini di channel Om Puter. Di video ini saya akan melanjutkan tutorial cara pembuatan game cari perbedaan pada gambar. Kali ini saya akan menunjukkan cara menambahkan file sound FX atau file suara untuk game kita. Misalnya kalau saya klik pada area yang benar, akan keluar suara benar seperti ini. Misalnya ini suaranya kayak gini. Bagaimana cara menambahkan file suara ini? Caranya gampang sekali. Kita cukup mengikuti apa yang ditunjukkan di dokumentasinya Phaser. Kita buka saja websitenya, cari di example sini, coba kita ketik audio. Misalnya ini, coba aja kita klik. Ini juga bisa, atau play audio file ini mungkin yang lebih sederhana. Coba ini ya, kita tunggu. Nah, dia keluar. Belum ya. Oke, di bawah sini bisa dilihat. Ini kita melakukan, yang pertama kita lakukan adalah preloading audio. Di bagian preload ini kita melakukan preloading. Caranya seperti ini. Jadi ini kita copy saja, copy. Kalau mau cara saya seperti ini kita edit, kita bikin variabel audio, suara benar, kecil semua aja, suara benar. Kemudian di bawah di preload ini kita paste yang tadi ya, paste this.load.audio. Ini saya ketik suara benar, kemudian ini pas file audionya. Saya cuma ada file mp3, jadi di sini saya pakai satu saja, mp3 saja. Nama filenya apa tadi? Betul.mp3. Kita paste di sini, suara benar. Coba kita kembali ke Phaser websitenya. Nah, ini var music sama dengan this sound.add theme. Kemudian untuk ngeplay atau memutar file suara tersebut, kita panggil function ini music.play. Jadi gampang sekali. Ini file variabel suara benar ini tadi kita initiate di sini, inisialisasi di sini, di create suara benar sama dengan kita copy paste yang di Phaser ini, this.sound.add. Ini theme-nya kita ganti dengan suara benar yang di sini. Nah, sekarang cara memutar suaranya. Sebentar ya, saya nyalakan audionya. Oke, ini coba saya refresh gamenya. Saya buka developer console, Ctrl Shift dan I. Coba saya paste di sini variabelnya, suara benar.play. Ini saya hilangin dulu ini timernya ini supaya nggak mengganggu. Console log. Timernya saya komen biar nggak muncul. Coba saya klik ya, saya klik di sini. Ini saya panggil variabel yang tadi, suara benar.play. Kita panggil function play-nya. Nah, dia sebenarnya bunyi, tapi waktu bunyi itu harus kita posisi di game ini. Jadi langsung saja kita ini file audionya, variabel audionya kita play tepat saat kita mengklik
tombol atau area game yang benar. Di sini adalah bagian yang akan dipanggil saat kita mengklik area game yang benar, maka saya panggil suara benar .play di sini. Coba saya refresh lagi gamenya. Saya kalau klik di sini muncul suara benar. Kalau klik di area lain, misal di sini, tidak keluar suara apa-apa. Saya klik ini. Jadi demikian untuk tutorial kali ini, cukup sederhana dan mudah. Terima kasih sudah nonton video ini. Sampai jumpa pada tutorial berikutnya.